Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ hui awˬ chaw jiˇ miˬ caˬ suhˉ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve pa taw, le G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ le. Ngaˬ hui Hpeuꞈ maˍ liꞈ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ na g'a kuiˬ cawˬ law k'o hk'e, na laˇ hpehꞈ-aw le, na laˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ nyi Hpeuꞈ maˍ liꞈ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ leh awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ yuˬ hpaw-a ve chi awˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hui k'o hk'aˬ ve teˇ maˬ na yuˬ tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Chi k'o chi teˇ dawˇ hk'aˇ oˇ teˇ dawˇ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ nehˉ maˇ hui Hpeuꞈ maˍ liꞈ chi teˇ maˬ g'aw htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tehꞈ chi hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ law k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ chi teˇ maˬ nawˬ g'aw htaˇ tcuhˉ kuiˬ na g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ shuˉ tuˬ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai le. Yaꞈ nyi ve liꞈ hpu maˇ g'aw shiˍ htaˇ, aˉ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ-a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chiˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui g'aw-a ve liꞈ hpu taw chi awˬ hk'e Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 14 le, kaˉ nehˉ 6 te leh 12 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn le. Oˇ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ le, ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hpawˇ ve chaw maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ sheˍ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o, ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a chehˇ ve oˇ ve teˇ maˬ leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ leh g'a hto piˇ ve naˉ, shaˍ tiꞈ g'a piˇ ve naˉ neˬ le. Choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ-a ve htaꞈ g'a mawˬ le. Maˇ yonˍ leh awˬ hk'e shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui ve le, cawˇ shehˍ ma oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ k'o hk'e, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve ciˍ yanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi hk'aˬ hk'e ca caw g'a hkanˍ le k'oˆ k'o, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ tuꞈ chehˇ ve ceˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui teˇ tcuhˉ teˇ yehˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ nyi aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ tuꞈ chehˇ mvuhˇ hk'awˇ chi kaꞈ mvuhˇ hpi awˬ taˆ-e ve ceˇ, co co taiˍ taiˍ k'oˆ-a ve mehˍ le choˬ kaˬ lo. Hk'e k'o oˇ ve neˇ Saˍtanˍ ve yinˉ teˇ hpaˍ tcuhˉ-a ve oˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ k'oˆ le, kuˬ hk'aˇ ve g'aˇ g'a jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Chi awˬ hk'e neˇ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui ve, shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ-a ve naˉ. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ hui nyi ma yeˬ maˇ yeˬ ve kaꞈ chi yoˬ ceˇ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui chi awˬ yeˬ chehˇ-aw sheˍ laˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ ve cawˬ sheˍ laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. A yeˉ uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le. Chi awˬ hk'e aˉ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ ve liꞈ hpu taw chi awˬ hk'e, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 le, ka naˉ 13 te leh 20 hk'a gaˬ. Ka naˉ 13 te leh 20 hk'a gaˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh na k'ai sheˍ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve, Chi hk'e bvuhꞈ taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htawˇ k'oˆ ve, Cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh k'ai ve pa taw, a shu yawˇ kanˉ te hkeuꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ peuˬ leh, yawˇ hui g'aˇ g'a jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ nyi leh, hpuˉ ehˍ ve moˍ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ chaw yaˇ ve yaˇ htaꞈ shuˍ ve teˇ g'aˇ mui taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ taˍ leh, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo tcuhˆ jaˇ ve lawꞈ k'awˉ htaꞈ vawˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, moˍ awˬ hk'oˆ lo mui taˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ lo caˬ meh caˇ peuˬ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, lawꞈ k'awˉ htaꞈ yuˬ leh caˬ g'euꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, moˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ mui taˍ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve lawꞈ k'awˉ yuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve caˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'uˉ yuˬ leh g'euꞈ peuˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ htawˇ, tcuhˆ jaˇ ve lawꞈ k'awˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, aˬ miˍ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, tcuhˆ ve lawꞈ k'awˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve tcuhˆ ve lawꞈ k'awˉ htaꞈ yuˬ leh, miˬguiˬ ve a pehˉ meuˇ shiˍ awˬ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ meh la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve lawꞈ k'awˉ yuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve a pehˉ meuˇ shiˍ awˬ k'oˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'uˉ yuˬ leh, shaw yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ oˇ ve htaꞈ venˇ awˬ baˬ hpawˇ lo naˆ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ oˇ ve lehˬ, 1600 hpa loˬ hk'a gaˬ iˉ mvuhˇ mawꞈ k'aw caˆ hk'e mvuh naˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai le. Choˬ kaˬ lo ka neˉ 13 chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Choˬ kaˬ lo awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ yawˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ ce le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a suh chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chi awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, hehˆ paˍ ve Liꞈ hpu k'o awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo Awˬ ha hpu ve kanˉ kaꞈ mawˬ le. Choˬ kaˬ lo Awˬ ha hpu tawˇ yaw ve awˬ hk'e aˬ ma te le k'oˆ k'o, yoˬ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Htawˆ hkanˍ ve naˉ yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'aˇ jehˇ poˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ te ve kanˉ awˬ shiˍ awˬ nu yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Chi htaꞈ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ neˬ le. Suh ve k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ-a k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o hk'e Yoˇhanˬ yawˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi teˇ daw bvuhꞈ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ hk'e shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Hkriꞈ yaˇ hui hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ co awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ-a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e chi awˬ leh meuˇ ve shehˆ hk'awꞈ hpaˆ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui g'a kaꞈ hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o neˇ kaꞈ kanˉ te jaˇ ve naˉ, fawˉ mehˍ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ hehˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a yehˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te suh ve chi a yehˇ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ a yehˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh ve laˇ maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ maˇ cawehˬ cawehˬ te leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ suh ve chi teˇ maˬ peu daꞈ kuiˬ cawˬ k'oˆ ve le. Nawˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh ve law k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yonˍ ve htaꞈ pa taw suh ve chi awˬ hk'e awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw suh maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ca te suh leh laiˉ ceuˬ ve chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Choˬ kaˬ lo nyi k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ yonˍ leh suh ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve naˉ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ k'o awˬ bon uiˍ ve chaw yoˬ k'oˆ ve, nawˬ te yaˇ ve kanˉ chi nawˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˆ mehˆ law k'o, ngaˬ hui te yaˇ ve kanˉ chi le. Ngaˬ hui hk'a te yaˇ ve kanˉ G'uiˬsha awˬ pon a shaꞈ taˍ ve kanˉ, G'uiˬsha awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ hk'a chi awˬ nawˬ suh ve hk'aˇ suh te leh awˬ bon chi oˇ kaˬ lo k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o choˬ kaˬ k'oˆ ve, nawˬ kanˉ te hkeuꞈ ve teˇ hpaˍ g'a jehˇ tuˬ leh, kanˉ te peuˬ hkeuꞈ ve teˇ hpaˍ peuˬ leh awˬ hk'e g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ. Hk'e k'o suh leh kanˉ peuˬ mehˆ law k'o suh a laˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ te ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, mvuhˇ cha chiˇ mvuhˇ cha tuꞈ ve hkanˍ ve mawꞈ htawꞈ g'aꞈ toˇ ve aˬ htoꞈ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˉ kaꞈ peuˬ leh awˬ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ g'a jehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ k'oˆ ma. Chi ve k'o yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hui dawˇ law kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ chehˇ k'o, chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw nyi ma awˬ g'aˇ yoˬ k'oˆ ma chi le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ yehˇ uiˍ-a le. Suh ve tehꞈ k'oˆ ve chi chaw Awˬ ha hpu yawˇ k'awꞈ htawˆ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Suh ve chi miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ le. Hk'aˬ hk'e ce cawˇ awˬ ceuˬ g'aˇ jehˇ-oˬ ve naˉ, peuˬ-aˬ peuˬ-aˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ awˬ pon te ve le, Yeˍsuˆ awˬ pon a shaꞈ taˇ, Yeˍsuˆ awˬ pon shu htaꞈ ga ve laiˉ ceuˬ ve chi teˇ maˬ chi awˬ, nawˬ te aˉ ve nawˬ ve kanˉ awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ hk'e nawˬ hk'aˇ suh co co g'aꞈ k'ai chehˇ ve le. Chi teˇ maˬ yoˬ awˬ bon awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve chi shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi mawˬ laˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ oˇ ve gaˬ la htaˇ naˉ neˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ ve yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu taw chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ le, awˬ g'aˇ g'a piˇ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui te ve chi awˬ hk'e le mehˇ maˇ heˆ law, shi ngaˬ hui awˬ chawˇ k'oˆ hk'e le le, ngaˬ hui awˬ shiˉ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e oˇ htaˇ law k'oˆ ma le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ leh Yeˍsuˆ awˬ pon hk'a te awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aˇ suh awˬ g'aꞈ k'ai ve k'oˆ ve mehˆ maˇ heˆ le. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, G'uiˬsha kanˉ te ve kaꞈ maw jaˇ teꞈ chehˇ maˇ g'a caˇ k'o, nyi ma luˬ a chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ chi nawˬ leh awˬ hpu shi aꞈ ceh g'aꞈ te law k'o, nawˬ awˬ bon chi shuˍ ceh mehˉ tuˬ ve naˉ ne. G'uiˬsha awˬ pon te mehˆ law k'o le. Nawˬ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve law k'o, yaꞈ piˇ shu maˇ ga laˇ, shu maˇ nyi mawˬ laˇ, maˇ chiˇ mvuh laˇ, teꞈ chiˉ mehˆ nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw nawˬ te chehˇ law k'o, nawˬ te ve kanˉ chi maˇ mehˉ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ k'oˆ ve maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ le, chi ve kanˉ te ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chaw teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ tehˬ tehˬ k'o, chi ve kaˇ naˉ 14 hawˉ yaꞈ e ve chi awˬ hk'e, g'uiꞈ jawꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve le. G'uiꞈ jawꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'o hk'e caˬ meh leh g'uiꞈ jawꞈ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a pehˉ meuˇ shiˍ meh leh g'uiꞈ jawꞈ ve. Chi ve nyiˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ a ciˉ k'oˆ laˇ gaˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, caˬ meh leh g'uiꞈ jawꞈ ve chi teˇ maˬ chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ le. K'o, a pehˉ meuˇ shiˍ meh leh g'uiꞈ jawꞈ ve chi G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve. Ngaˬ dawˇ ve chi nyiˇ maˬ ngaˬ hui na g'a k'o lehˬ le, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ chi nyiˇ maˬ na g'a tcuh gaˇ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ nyi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi ve a miˆ chi aꞈ law ve aꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma. A shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve aꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ kanˉ teˇ g'aˇ te ve maˇ heˆ naˉ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ piˇ a ve aꞈ g'a mawˬ k'oˆ ma. Chaw kaˇ naˉ 14 te leh awˬ hk'e chi ve 16 awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e moˬ hk'oˆ mui a ve chaw teˇ g'aˇ le. Oˇ ve chi lawꞈ k'awˉ kaˍ ve k'oˆ ve kaˍ taˍ-oˬ le. Lawꞈ k'awˉ kaˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ g'uiꞈ ve kaˍ awˬ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ naˉ 15 chi aꞈ law a ve k'oˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ bon yehˬ lonˉ hk'aw tawˆ la ve chi awˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Lawꞈ k'awˉ haˆ baˬ keu k'oˆ piˇ naˉ ne le. Awˬ lawn k'o, caˬ meh poˬ g'uiꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ naˉ ne le. Hk'e k'o hk'e, oˇ ve lawꞈ k'awˉ kaˍ ve moˬ hk'oˆ oˇ teˇ kaꞈ baˬ keu a leh teˇ pawˆ teˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ ve caˬ g'uiꞈ jawꞈ poˬ naˉ ne le. Caˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'uiꞈ jawꞈ poˬ k'oˆ g'uiꞈ jawꞈ poˬ le. Ngaˬ nyi ve chi teˇ maˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi aꞈ cuˇ leh awˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ ne, awˬ lawn chi aꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ jaw le, caˬ meh poˬ k'oˆ naˉ ne le. Nawˬ hui haˆ k'ai leh g'uiꞈ jawꞈ k'oˆ naˉ ne. Caˬ meh jaˇ-oˬ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ g'uiꞈ jawꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve aꞈ kaꞈ g'a mawˬ le. Nawˬ hui bon lawꞈ k'oˆ ve, g'uiꞈ shehˍ hpaˇ k'ai leh awˬ caˬ ca g'uiꞈ e tuˬ ve. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ co-e oˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ ne le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ geh k'awꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve kaꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ k'oˆ ma. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ chi shehˆ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve, oˇ htaˇ nawˬ leh a shaꞈ teꞈ a ve law k'o le, G'uiˬsha nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ a ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o hk'e hk'a peu-eˬ yawˇ g'uiꞈ jawꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ choˬ kaˬ lo k'oˆ maˍ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ. Hk'e k'o, caˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaw hpoˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ chehˇ ve naˉ ne le. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve awˬ bon g'a ve g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve hk'e, oˇ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ g'aˇ laˬ leh shaw hpoˆ ve naˉ le. Chi teˇ hpaˍ k'o, caˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ shaw hpoˆ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve chi teˇ maˬ k'o le. Chi awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˉ lawˉ nyiˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ maˬ naˉ le. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo kaˇ naˉ 17 awˬ hawˉ yaꞈ e ve chi awˬ choˬ kaˬ teˇ maˬ mawˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ le. Yawˇ hk'awꞈ tawˆ la leh k'oˆ k'o, bon yehˬ lonˉ hk'aw tawˆ la ve ce k'oˆ ma. Bon yehˬ lonˉ hk'aw tawˆ la leh awˬ lawꞈ k'awˉ teˇ oˇ kaꞈ awˬ naˉ ne le. Yawˇ kaꞈ tcuhˆ jaˇ ve lawꞈ k'awˉ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve, lawꞈ k'awˉ cawˬ ve mehˍ yawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e, choˬ kaˬ lo kaˇ naˉ 18 awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e oˇ kaˬ lo oˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ lo tawˆ la ve oˇ ve aꞈ law ve k'oˆ ma yawˇ. Aˬ miˍ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, yawˇ aˬ miˍ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve, oˇ ve aꞈ law ve. Oˇ ve tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ aˬ miˆ piˇ a ve naˇ g'a teꞈ kuˬ leh le, lawꞈ k'awˉ haˆ baˬ keu k'oˆ ve naˇ, a pehˉ meh shiˍ teˇ meh poˬ k'oˆ ve naˇ ne, g'euꞈ jawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ oˇ ve kaꞈ baˬ peu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ a pehˉ meuˇ shiˍ le. Hk'a peu-eˬ g'euꞈ yuˬ peuˬ naˇ. G'euꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e ve le, a pehˉ meuˇ shiˍ chi a. A pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ ve nyiˉ kuiˬ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ nyiˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le choˬ kaˬ lo awˬ suhˍ chi awˬ hk'e po htawˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la leh venˇbaˬ paˇ k'oˆ ve mehˍ chi awˬ le. Nyiˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ ve, yaꞈ tcuhˉ g'awˬ laˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ oˇ ve nyiˉ kuiˬ oˇ ve venˇ awˬ baˬ hpawˇ lo naˆ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ oˇ ve lehˬ, 1600 hpaˍ loˍ hk'a gaˬ iˉ mvuhˇ mawꞈ k'aw caˆ hk'e mvuh naˉ ve yoˬ ceˇ. Hk'e mvuh ve le. Hk'e mvuh naˉ ve naˉ. Nawˬ nyi choˬ kaˬ lo chi awˬ hk'e a shu htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ ve oˇ ve ca g'euꞈ jawꞈ ve htaꞈ maˇ shuˍ le. G'euꞈ jawꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo chi ve a pehˉ meuˇ shiˍ g'euꞈ jawꞈ ve chi teˇ maˬ chi nyiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ oˬ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw htaꞈ teˇ k'oˆ a ve k'oˆ ma le. Nawˬ hui awˬ yanˇ cawˬ k'o Yoˇlaˆ liꞈ shehˆ ehˉ 13 htaꞈ kaꞈ nawˬ g'aw nyi sheˍ le oˇ kaˬ lo. A pehˉ meuˇ, a pehˉ meuˇ, a pehˉ meuˇ hk'a k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ hk'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e le G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Nawˬ nyi chi kaꞈ g'euꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ naˆ ve nyiˉ kuiˬ le G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, oˇ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ le choˬ kaˬ lo. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo yawˇ a pehˉ meuˇ shiˍ nyiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve naˉ nyiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ g'uiˬ tawˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ nyi haiˬ ve htaꞈ te ve chaw maˇ k'oˆ, naˉ neˬ le Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ le, awˬ shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ oˉ k'oˍ pui neˇ a oˉ k'oˍ pui cawˇ shehˍ ma lawˉ oˉ k'oˍ pui ve chaw hk'a peu-eˬ ve chi venˇbaˆ te ve chaw hk'a peu-eˬ chi awˬ chi ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, g'aˇ hteꞈ nyiˉ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ a ve chaw nawˬ nyiˉ piˇ a leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ yaꞈ tawˆ la ve hk'e le awˬ suhˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e caw tawˆ la le k'oˆ k'o hk'e, 1200 hpaˍ loˍ k'oˆ ve le. Chi ve iˉ mvuhˇ ve mawꞈ k'aw hk'a gaˬ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, hk'a caweh mvuh ve mehˍ k'oˆ gaˇ ve hk'e hehˉ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Chaw hehˆ paˍ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi 600 kiˉ lo k'oˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. 600 kiˉ lo hk'e feu feu ce k'oˆ ma, awˬ suhˍ sheˆ ve chi a nyi k'o hehˉ jaˇ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve chi G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve chi hehˉ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ te ve, neˇ a oˉ k'oˍ pui ve, laiˉ ceuˬ haˉ chaw haˉ paˆ te chehˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui a ponˬ laˇ hehˉ taˇ dawˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˉ kuiˬ oˇ ve teˇ maˬ chi G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ti keu kuiˬ k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hui a awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o a pehˉ meuˇ te, a pehˉ meuˇ g'uiˬ, a pehˉ meuˇ k'oˆ leh awˬ k'oˆ ve Yoˇhanˬ 15 ve taˇ shawˍ tehꞈ naˉ ve le. Oˇ ve htaꞈ maˇ heˆ. Chi teˇ hkui chi G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, suhˉ jehˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Nyiˉ ve a, choˬ kaˬ lo nyiˉ ve nyiˉ ve k'oˆ a laˇ k'o nawˬ nyi le, hehˉ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve law. A pehˉ meuˇ yawˇ tzuhˬ tawˆ la htaˇ gaˬ awˬ hk'a dehꞈ g'a nyiˉ g'a te ve law le. Awˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ ca hehˉ leh mvuhˇ awˬ g'uiˬ awˬ hk'aw hk'a cawˬ hk'a peu-eˬ nyiˉ tawˆ ve naˉ le. Tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ g'uiˬ oˇ ve chi mvuh ve iˉ mvuhˇ k'awꞈ peꞈ hk'a gaˬ gaˬ ve k'oˆ ve hk'e le naˉ. Hehˉ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ naˉ neˬ le. Chi ve a nyi law k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o G'uiˬsha hk'a maˇ yonˍ ve chaw k'o awˬ leh meuˇ k'ai kuiˬ k'o G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ nawˬ g'a lehꞈ tuˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo sheˍ laˇ k'oˆ ve, chi awˬ dawˇ nyi tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ taˇ k'awꞈ te k'ai-oˬ naˉ le. Yaꞈ nyi nawˬ leh haiˬ ve te chehˇ a ve, cawˇ shehˍ ma oˉ k'oˍ pui, neˇ a oˉ k'oˍ pui, leh shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o hk'e le, venˇbaˆ ha dawˇ hpfuhˇ loˬ k'oˆ gaˇ naˉ neˬ, oˇ hk'e tiˉ taˇ k'awꞈ caˉ te k'ai chehˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve ciˍ yanˍ ve chi chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo teh-oˬ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yaꞈ nyi kaꞈ teh-oˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ cawˬ taˍ-oˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ hawˉ chehˇ a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca htaˇ oˇ ve 13 awˬ hk'aw k'oˆ hk'e naˉ le. Awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ Yoˇhanˬ nawˬ bvuhꞈ keu a taꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw suh ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te suh ve oˇ ve kawˆ tuˬ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw nawˬ g'a suh ve law k'o awˬ bon uiˍ a k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ ceh tiˉ meh naˉ Awˬ ha hpu g'a k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Chi k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ te kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh k'ai-oˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ hui chi beuꞈ k'o maˇ hkui-o k'o naˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'aˇ g'a jehˇ-oˬ k'oˆ ve g'a mawˬ. Chi k'o G'uiˬsha haꞈ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ awˬ leh meuˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw haˍ kuiˬ sha kuiˬ leh awˬ leh meuˇ suh teˇ hk'ehꞈ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ vawˆ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve le. Bon jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o chi yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ le ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ, suhˉ jehˬ ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon law k'o shaˍ tiꞈ yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve g'euꞈ jawꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi kaꞈ g'euꞈ jawꞈ ve awˬ yanˇ sheˍ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ ca g'euꞈ jawꞈ e, oˇ htaˇ k'o nawˬ nyi chi hk'e g'euꞈ jawꞈ tuˬ yaꞈ nyi te tuˬ maˇ loˍ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ taˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi oˇ ve teˇ nyi leh yaꞈ nyi awˬ hk'e peu daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ nawˬ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui g'a te ve ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ yawˇ maˇ k'oˆ a law. Chi teˇ hkui awˬ hk'e tawˆ e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ nyi k'o nawˬ nyi choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ k'oˆ a ve awˬ, taˇ tawˆ e ha lehˬ bon hkawˇ taˇ maˍ maˇ k'oˆ a ve awˬ. Yeˍsuˆ k'ai k'oˆ ve law le, Yeˍsuˆ k'ai k'oˆ a ve law yaꞈ nyi awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh taˇ k'ai k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ-oˬ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ awˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ nyi chi awˬ hk'e G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ te tcuh, shu htaꞈ k'awꞈ te tcuh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te tcuh chi kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ te-o law, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw nawˬ nyi neˇ haiˬ shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ teˇ oˉ k'oˍ pui k'ai peuˬ law. Miˬguiˬ chaw yaˇ naˉ, oˇ 13, maˇ leh 13 nawˬ nyi, a tuˬ awˬ hiˉ aꞈ g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui k'ai peuˬ law. A shu maˍ tuˬ le k'oˆ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh maˍ, maˍ, ha lehˬ bon hkawˇ hto ji k'oˆ kaꞈ a tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve naˉ neˬ. Chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ viˉ teˇ g'aˇ le k'oˆ laˇ ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ cehˬ sheˍ le, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ k'o haˆ haˆ te le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaꞈ pa taw nawˬ g'a suh law k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. A sheh ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ ve hk'a le naˉ neˬ le. Laꞈ shawˍ maˇ mehˉ, teˇ nyi hk'a peu-eˬ nawˬ pon laˬ tuˬ yoˬ naˉ neˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, haˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ leh yonˍ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ ehˉ sheˍ leh maˇ maw sheˍ leh maˇ te sheˍ, shawˉ maw leh te k'oˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ taˇ law chehˇ le. Ngaˬ paw sha sheˍ, ngaˬ maˇ suh taˍ, naˍ gawˬ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ kaꞈ taˇ law chehˇ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ leh kawˆ tuˬ chi miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ suh puiˉ k'o nawˬ ve co ha hk'aˬ k'ai tuˬ le k'oˆ ve le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ laˇ mehˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ nawˬ g'a hpehꞈ tuˬ laˇ k'oˆ ve chi, chi teˇ hkui yoˬ k'oˆ maˇ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ dawˇ cheˆ tuˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ na chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve naˉ, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ k'o, haˆ haˆ yonˍ loˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ te paˍ k'o, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te, G'uiˬsha awˬ pon g'a suh puiˉ law k'o, awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ nawˬ shawˍ taˍ leh awˬ hk'e ka tiꞈ chi htaꞈ vawˆ taˍ tcuh gaˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw, ka naˉ uiˍ ve 14 chi awˬ hk'e G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hto ji ve, hto ji chehˇ a sheˍ naˉ. A mvuhˬ ka naˉ uiˍ 16 gaˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve yaꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, hto ji ve awˬ lawˉ shiˍ laˇ ve shaˍ tiꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, ka naˉ uiˍ ve 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e, 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Hk'e k'o, hk'e ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ pa taw chi hk'e ceh teh a shaˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ a. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ naˉ hkeuꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ naˉ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ k'oˆ, g'a maˇ nuˇ leh, awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ve kanˉ te puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ g'a ve yoˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ htaꞈ haˆ yonˍ puiˉ tuˬ, teˇ nyi G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve awˬ nyi htaˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui kaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ la puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ kanˉ te piˇ sheˍ. Bon jaˇ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.